Nisoenggipa sakantikon rimchaksoa, indakemang angni channel-ona name gitalgipa video-na. Angni biming Dobelson D Sangma ong·a, indakemang ripengrang da·silba anga na·songna bilongen interesting video-ko ra·baaha. Songbatin da·alni video-de minggittam application-rangni update-ko anga na·songna ra·baaha, jerangan na·songni daily life-o application-rang bilongen kam on·gen ba na·songni smartphone-o bilongen nina ga·sue nikgen. Indakemang application-ni review-ko ra·baona anga na·song sakantikon request ka·na ska ripengrang, indakemang video-ko na·song skip ka·gija bon·e nibo, unosa na·song ma·sigen mai dake application-ko setting ka·a aro mai dakeming jakkalna nanga, ua chu·gimik process-ko aganna ska. Na·song video-ko skip ka·e ka·e niode na·song aganako ma·sichakjawa, indakemang ma·sichakjaeming ja·manode na·song comment-rango nangai nangjai comment ka·eming sing·atgenmo. Indakemang ripengrang na·song sine nikgenma nikjawama, I hope na·song sakantian name nikgen ineming anga chanchia application-rangko, indakemang hai da·o niangskana je na·song name nikgenma nikjawa. Indakemang da·o an·ching re·na number 1 application-chi. Indakemang number 1 application-ni bimungan ong·a ripengrang Unlock Clock. Chong·motin ripengrang application-ni bimungkon minga Unlock Clock. Indakemang link is in the description ripengrang, unoniko na·song re·angeming install ka·e jakkalbo. Chong·motin ripengrang link-ko anga description-o on·atenga. Unoniko na·song re·angeming install ka·eming jakkalbo. Indakemang iano da·o na·song nikenga angni mobile screen-o number gittamgipa number nakate dongenga. Indakemang iara maini gimin nakata ba mai reason donga ia nakatani, da·o na·songna anga explain ba mesokatskana. Chong·motin ripengrang na·a basakoba jeko aganode an·ching mobile screen lock, unlock ka·engaba mo. Indakemang screen lock, unlock ka·enga salna an·ching baitana mobile-ko screen lock, unlock ka·enga. Uako an·ching count ka·na with live proof nikna man·gen chong·motin ia application-ko jakkale. Indakemang ia application-ko open ka·o na·songna indireke direct open ong·aigen ripengrang, da·o na·song sengbo, indakemang iano na·song nikenga indireke direct open ong·aigen, uni ja·mano na·a nang·ni background-ko mai dake donna ska uko na·song indireke select ka·bo, uni ja·mano OK dakataibo, uni ja·mano text color-ko jeko aganode na·songni mobile-o number nikenggipako na·a mai color-o nina ska uko indireke select ka·bo, uni ja·mano da·ode indireke nikaha, indakemang font size-ko jeko aganode na·a mai dake nikatna ska. Indakemang da·ode na·song nikengaba indake, uni ja·mano anga indireke select ka·eming mesokatna. Ianode indake dake nikskagnok. Indakemang angni name nikade ian passgipan ong·aia ripengrang, indakemang na·songni skako na·song customize ka·bo set ka·eming. Uni ja·manode na·song maming dakna nangja. Indakemang iano na·song nikenga set as wallpaper. Uni ja·mano iano indireke sikdepataibo. Uno na·songna indireke interface ong·gen ripengrang. Uni ja·mano set as wallpaper na·song indireke sikdepatbo. Uni ja·mano home screen-o donakama ma home and lock screen-o donaka. Home and lock screen-o dongenchimode na·songni number-ko nikjawa. Nikgen, indioba blur ong·e nikgen. Indakemang home screen mangmango dona ong·ode na·songna indireke nikgen. Da·o anga home screen-o doneming mesokatna na·songna indireke nikgen. Indakemang iano na·song nikenga. Indakemang gittam ong·e dongenga. Da·o anga angni mobile-ko lock ka·na. Uni ja·mano da·oba na·songna anga unlock ka·eming mesokatna ripengrang, uno baita chang ong·a. Da·o na·song nikangskana man·gen. Indakemang iano na·song nikgen da·o. Indakemang iano na·song nikahaba mo. Da·o number 4 nakatbagnok. Indake bilongen interesting ripengrang. Indakemang iano na·song jekoba chalaibo ba jakkalbo nang·ni mobile-ko na·song iano nikaigen. Aro indakemang na·a name nikjaenga ong·genchimode na·song iakoba change ka·na ska ong·ode simply na·song blur ka·atna ska ong·ode na·song da·oba ia application-chin re·angbo, application-chi re·anga ja·man na·song set as launcher-o na·song click ka·bo, uni ja·mano set as wallpaper-o indireke sikdepatbo, uni ja·mano home and lock screen-o na·song indireke sikdepatbo, unode ong·aha ripengrang, indakemang jen somoioba na·a nang·ni mobile-ko lock unlock ka·a unode blur ong·e niknok ripengrang ne. Indakemang jeko aganode nang·ni application-rangni ning·achisa re·anggnok. Ia bilongen interesting ripengrang, na·song changsa try ka·e nibo ineming na·songko anga aganatenga. Indakemang name nikama nikja comment ka·eming aganatbo. Da·o an·ching re·na minggipinni application-chi. Jean bilongen interesting, minggipinni bimungan ong·a. Indakemang minggipinni application-ni bimungan ong·a Fake Screen. Chong·motin ripengrang na·a basakoba film nie dongenga ba basakoba maikoba na·a news, for example-na mo nang·ni jeko aganode na·a friendly nang·ni jeko aganode personal na·a maikoba nienga nang·ni mobile-o kal·enga uko na·a nikatna sikjaba nang·ni ama baba basakoba re·batika ba unomiting somoio nang·ni ama re·baenga mai dakenga ine mobile-rangko check ka·e nina ska ong·ode na·songna bilongen kam on·gen ba una agre na·songna bilongen kam on·gen mo ia application. Indakemang na·song niangaibo setting-ko mai dake ka·a. Indakemang ia application-ko open ka·o an·chingna indireke interface ong·gen. Indakemang application-ni bimungan Fake Screen ong·a. Indakemang link description-o donga ripengrang, unoniko na·song re·angeming install ka·e jakkalbo. Indakemang iano na·song nikenga normal mode, indakemang touch mode, indakemang filter mode. Iano ge·gittam system donga, je an·ching touch ka·on an·chingna Jeko aganode screen dingtang off ong·gen, dakeming anga da·o na·songna normalko mesokatna, uni ja·mano na·song chu·gimikko ma·siengaigen. Dakeming da·o normalo tick mark ong·e dongenga, iano na·song nikenga. Uni ja·mano mamung dakna nangja, simply na·song next dakataibo. Next dakatan ja·man iano an·chingko aganenga. Jeko aganode add ge·sa nina nanggen ineming, add niosa an·chingna unlock ong·gen ia version mo. Dakeming anga add nina, uni ja·mano watch da·o na·song sikdepataibo. Uni ja·mano iano na·song nikengaba mo start. Dakeming start-o na·song sikdepna nanggen. Dakeming anga na·songna mingsa maibako aganatna je na·songni home screen jeko agano na·songni mobile-o support ka·genma ka·jawama anga aganna man·ja. Diomangba ripengrang na·song gallery-chi re·angeming ia gallery nikgipao na·song direge sikdepo, uni ja·mano allow dakgipano na·song sikdepna nanggen. Dakeming angni mobile-ode support ka·ja, dakeming na·songni mobile-o support ka·genchimode na·song jekoba screenshot ka·e donbo, jeko agano for example-na na·a YouTube nienga, uni ja·mano na·a poraimeeting somoio basakoba time pass-na gita dake ba bachiba re·ango time pass-na gita dake YouTube nienga, uni nang·ni ai baba nang·ko maiko nienga, mobile-rangko jakjakenga inerang aganna ong·a ong·ode na·a news-ni ge·sa screenshot ra·e ra·bo, news-ko poraiming na·a skanggipa news-chi re·angeming screenshot ka·e ra·bo, uni ja·manode na·a ia maiba jeko aganode ianona re·bae gallery-ona re·bae allow dakeming ua nang·ni screenshot ka·gipako na·song select ka·bo, select ka·an ja·mande na·songna direge interface ong·gnok ripengrang, uni ja·manode na·song start-o na·song direge sikdepatna nanggen. Uni ja·mano ong·aha ripengrang. For example-na da·o anga na·songna mesokatna. Iano anga for example-na na·songna anga da·o mesokatna ripengrang. Da·o anga gallery-ona re·baha, uni ja·mano na·songna direge ia nakatahaba mo. Ian an·chingni main point dakeming, for example anga da·o gallery photo nie dongenga. Uni ja·mano jeko aganode nang·ni ma·gipa ba saoba nang·ni ripengskarang re·baeming ba ki·sangchini re·baeming nang·ko sing·engaha, maiko nienga ineming, unode simply na·song iako na·song direkatna nanggen, unon na·songni mobile screen sianggen. Dakeming screen sia means de da·ode angnade gallery support ka·jani gimin inde daka, dakeming jekon na·a, jeko aganode ripengrang je screenshot-kon ba je photo-kon na·song uchiniko iano save ka·achim ugipa photo nakatskanok inde dake dako. Dakeming da·oba na·song background-chide indiregen ong·e dongaigen, uni ja·mano bia re·anga ja·man ba continue ka·na skang ong·ode na·song application-ko close ka·gijan simply na·song iako indirege brightness dakataibo, unon da·obatai na·a continue ong·eming chalaina man·gnok nang·ni skako. Da·oba bia re·bapila ba na·song nang·ni mesokna skijagipa manderang re·baenga ong·a ong·ode ukon nika ong·ode simply na·song direke dakatbo news-ni na·songni screenshot-ni maibagipa na·songni mobile screen-o nikgnok, unode o news-sa poraienga ineming ma·signok mo ripengrang, dakeming bro interesting ripengrang, dakeming changsa try ka·bo ineming na·songko anga aganatenga, dakeming namen kaman nikja comment ka·eming aganatbo. Uni ja·mano an·ching re·na da·o minggipin application-chi jean last-gipa application ong·a aro bilongen unique application ong·a. Dakeming number 3 ba last-gipa application-ni bimungan ong·a ripengrang Spiral Launcher ine ripengrang. Indiomangba install ka·a ja·man na·songna iano mesokgen Companion to Launcher ineming mesokgen. Indiomangba full bimingde binide maiba Spiral Launcher-sa, dakeming na·song link-ko description-oniko re·angeming na·song install ka·e jakkalbo. Dakeming ia application-ko na·song install ka·eming jeko aganode install ka·bo, install ka·a ja·man na·song open ka·o na·songna indirege interface ong·gen ripengrang, uno ja·mano na·song mamung dakna nangja, da·o gimik process-ko niangaibo ripengrang, dakeming iano na·song nikengaba mo, indirege na·songna process ong·aha. Bilongen interesting ripengrang, iano na·song nikenga mo, dakeming ia ge·sa launcher ong·a, na·song na·songni mobile-ko jeko aganode na·a mai dake jakkalgen. Ia ge·sa launcher ong·a, dakeming iano nikengaha da·o na·song indirege guri dongengaha, uni ja·mano na·song maiko nanga ugipa application-ko simply na·song indirege na·songni jaksichi control ka·na man·a, uni ja·mano na·song anga example-na da·o calculator-ko ra·na, uni ja·mano ia calculator da·o open ong·gnok. Dakeming bilongen interesting ripengrang, dakeming da·obatai anga back re·angna, uni ja·mano iano na·song indirege ba kal·e dongna man·a mo. Bilongen interesting ripengrang, dakeming ia application-ko jakkale an·ching an·chingni mobile-ko style ba design-o launcher ka·eming jakkalna man·gen. Dakeming bilongen interesting. Dakeming video-ko name nika ong·ode like, share, comment ka·bo aro angni channel-o gital ong·ode channel-ko subscribe ka·bo ripengrang. Dakeming aro na·song ia application-rangko mai dake nika, name nikama nikja comment ka·eming comment section-o angna aganatbo ripengrang. Dakeming na·song subscribe channel-ko ka·engon na·song bell icon-ko sikdepna gualnambene ripengrang. Dakeming bell icon-ko sikdepo unosa na·song angni video-ni notification-ko man·gen ripengrang ne. Uni ja·mano anga description ma·sigijarangna da·o anga description-ko mesokatskana. description ine nengon ripengrang na·song ia angni video-ko niengaba uni ja·mano iano na·song nikenga video title indegime ia angni video-ni channel indegime subscribe ka·kuja ong·ode iano red color niken indegime iako subscribe ka·bo, uni ja·mano bell icon-ko indirike sikdepe ming indirike donatbo, unon all ine agana, uni ja·mano na·song iano description ine inode iano na·song sikdepna nanggen video title-o, uno indirike sikdepon na·songna indirike interface ong·gen. Iano na·song nikenga app link blue color ine, indegiming app link ineming sea, uni ja·mano blue color ine iano link nikenga. Iakon minga description ripengrang, ianoniko re·baeming na·song install ka·eming jakkalbo, de indide mitela sakantikon.